Шупашкара хир сыснисем иленнӗ. Хула ҫыннисем вӗсене час-часах кураҫҫӗ. Вӑрманти хӑнасем мӗншӗн хулана туртӑннӑ тата тискер чӗрчунпа тӗл пулсан мӗн тумалла? Вероника Павлова корреспондент пӗлет. Дмитрий Евдокимов Садовӑйпа Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗсем хушшинче вырнаҫнӑ ҫырмара йыттипе час-часах уҫӑлса ҫӳрет. Ку таранччен ӑна ним те шиклентермен. Ҫавӑнпа та сукмак ҫинче хир сыснине тӗл пулни уншӑн пысӑк кӗтменлӗх пулнӑ. Дмитрий сӑмахӗпе 200 килограмм сахал мар таякан чӗрчун ӑҫтан тупӑннине вӑл ӑнланса та ӗлкӗреймен. Хир сысни анчӑк хыҫҫӑн чупнӑ, лешӗ вара хуҫи патне вӗҫтернӗ. Арҫын та ним тума аптранипе кил еннелле чупнӑ. Кӗсье телефонне ҫухатса хӑварнӑ. Тепӗр кун ӑна шырама пӗччен мар, кӳршисемпе кайнӑ. Вӗсем хир сыснисен йӗрӗпе утнӑ, тискер чӗрчунсен кану вырӑнне тупнӑ. Спартак урамӗнче пурӑнакансен сӑмахӗпе, йытӑсем кашни каҫ пӗр чарӑнмасӑр иккӗмӗш уйӑх вӗреҫҫӗ. Ман второй этаж та пӑхкалап-пӑхкалап, но курӑнмасть. Ҫӗрле тӗттӗм те курӑнмаҫҫӗ. Ну, ҫӳреҫҫӗ пулмалла ҫӗрле тоже. Ыттисем питӗ береҫҫӗ. Хир сыснисем ҫак лаптӑка иленнӗ иккен, кунта топинамбур ӳсет. Чӗрчунсем ҫакӑнпа ҫеҫ ҫырлахман, ҫынсен пахчисене сӑтӑр тума пуҫланӑ. Ман хӗрачи курнӑ топинамбур ҫиме килнӗ вӗсем кунта ҫӳренӗ. Ҫынсем ҫынсен пахчине тенӗ палуми ҫиме. Ытти мӗнсене, кӑшмансене, мӗнсене, муркавсене тытман, ҫимен. Что? Что? Вӑрманти хӑнасене кӑҫал час-часах хула варринче асӑрханӑ, телефон ҫине пӗрре мар ӳкерсе илнӗ. Ҫут ҫанталӑк министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хир сыснисем Лакрей тата Гузовски вӑрманӗсенчи Садовый ҫырминчи йӗкелсемпе тата панулмисемпе апатланаҫҫӗ. Куҫса ҫӳреме те чӗрчунсене халӗ ҫӑмӑлтарах, юр сахал, сивӗ те мар. Сысна ҫурисем шӑнса вилес хӑрушлӑх ҫук. Чӗрчунсем хула еннелле туртӑннинче ҫынсен айӑпӗ те пур. Вӗсем апат юлашкисене Ӑҫта килнӗ ҫавӑнта пӑрахаҫҫӗ. Ҫапла майпа хир сыснисене илӗртеҫҫӗ. Вӗсем ытларах каҫхине апат шырама тухаҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсене кӑнтӑр кунӗнче сайра куратӑн. Специалистсем ансат йӗркесене пӗлни ытлашши пулмӗ теҫҫӗ. Хир сыснисене тӗл пулсан пӗр ҫӗрте тӑмалла, ӑна хӑратмалла мар. Вӑл сайра чухне ҫеҫ тапӑнма пултарать. Ҫут ҫанталӑк министрӗн ҫумӗ Николай Косулин пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ 15 ҫулта Чӑваш Енре кун пек тӗслӗх пулман. Хир сыснисем хулана ан кӗччӗр тесе вӑрмансенче ятарлӑ апатлану вырӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем куҫса ҫӳремеҫҫӗ. Енчен те Шупашкарта вӑрманти хӑнасене асӑрхасан яваплӑ ведомствӑна пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Владимир Синдеев.